Wel, mae'r milfeddyg yn ôl yma'n llwy'n Steffilin I ddarllen y prawf y tro yma, ac felly gethyn bydd e'n chwilio am rhywbeth penodol yn bydd e? O, bydd wir. Bydd e'n chwilio I weld sut mae'r gwartheg yn wedi ymateb i'r jabs gethon nhw bod dydd yma. A os dyw'r twmpyn eisiau yn fwy na'r twmpyn ucha wedyn mae ni mewn gofid a mae yna broblemau ychwanegol yma weithiau mwy. Ond diolch I ni croesi'n bystedd a gobeithio. Mae rhaid bod yn bositif yn oes. Ac wedyn, os i'ch chi mynd lawr gyda'r diciau, be mae hynny'n mynd I olygu chi de? Nightmare a gweud y wir, chymod. Dyn ni ddim yn gweld le ni'n sefyll wedyn ni. Sut mae rhywun yn gallu cynllunio ar gyfer y dyfodol pen dych chi ddim yn gwybod pwy mor hir mae'r broblem hyn mynd I bara fan hyn. Faint o fwyd dyn ni eisiau gwneud ar gyfer gia nesaf a fydd 120 o lloi chwanegol dyn ni gadw trwy gia nesaf. So felly dyn ni ddim wir yn gwybod sut mae ymateb i'r broblem os oes dal problem yn y friches. Yn ddiweddar, mae yna gyhoeddiad wedi dod gan y gweinidog John Griffiths yn bwriadu brechu moch deiar. Ydy hynny roi unrhyw obaith I chi ar gyfer y dyfodol? Mae'n dorgalonus mewn ffordd yn ddiwech yn bod mae rhywun wedi siomi, ond dyw rhywun ddim wedi syni, achos blaid lafur di hwn yn diwedd y dydd. Gethon ni tipyn o brofiad yn nhw yn adeg yr clwydrad agennau a heddiw, ni dal i'r pris am y ffordd nhw wedi ymateb neu methu ymateb pryd hynny. A mae'n edrych yn debyg o'r un peth yn mynd I ddigwydd gyda'r tycau yma, chymod, dyn ni'n gwario arian a dyn ni'n mynd ddod I ben ar peth.